Williams. Ishmael yn troi, heibio i Bailey a parhau ei rediad. Rushton yn y canol. Ishmael yn parhau, Williams tu fas. Mwandwyn aros ar peniad. Cyfle cynta'r gêm. Peniad ar darged, ond mae eisiau tipyn yn well na ni i Rosinski yn y gol. Bradley. Bradley'n parhau. Gosod honi Edwards ar ymyl y cwrt. Edwards! Arsan yn brwydro. Bale dal gyda ffo. Yn darganfod Edwards. Ergyd yn erbyn yr amddiffynwr a Rushton i wrth ymosod. Mae'n gwybod fod Mwanwe yn gyflym. Mae heibio i'r amddiffynwyr. A Mwanwe yn rhwydo! Mae'r asgellwr wedi bygwth. A nawr yn Cosby. Mae'r gŵr sydd wedi creu digon y tymor hyn. Hefyd yn dangos i fod yn gallu rhwydo. Y tîm cartre ar y blaen. Wandwe. 1-2 clyfar gyda Rushton a dyma'r asgellwr yn ymosod eto. Williams yn y canol yn aros. Dyma Aaron Williams! Yn gwastraffu cyfle arall i ddyblu'r fantes. Bailey Williams. Fyddwn ni'n disgwyl i rywun o'r safon. I gladdu honna neu o leia i herio'r golwr. Gryfach nag Edwards. Williams. Llawer o gefnogaeth. Wandwe. Dyryslus. Bilberyglis i'r canol! A James Davies newydd ddod i'r cafel eilydd. Dal yn aros am ei gyffyrddiad cynta, ond fydde hwnna wedi bod yn ddigon i sgori. Rushton. Ben ei hun. Arsan yn fan hyn yn acwt Cosby. Arsan! Fod feddi heibio'r postyn. Mae'r Drenewydd wedi dynnu'r pwysau i ffwrdd o amddiffyn Caernarfon yn y 5 munud diwethaf a dechrau gorffwys. Simpson, mewn trafferth. Yn colli'r Bailey Williams! Wel, mae wedi claddu digon o'r ein eithaf ar hyn a rhywsut yn methu Rosinski yn y gol.